Ibo, helmet. Nice yung green. Pasok. Helmet! Ay, puta ka. Yo! What's up, James? Sipag nga ng patatos eh. Uy, puta, nag-retrig. Unusual yung retrig, ano? Inang langaw to pag naabutan ko talaga to. Visit talaga to. Focused and victorious. Nice. Nice. Kaso times 2 lang tayo, Gar. Okay sana yung tumble, yo. Ang ina, good shit yung tumble, Gar. Kaso times 2 lang, Gar. Uy, narinig tayo. Sayang, di pa nagtuloy. Pwede na. Halos kalahati. Nice. Times 11, pwede na to. Orange, pink, blue. Pwede na to. Times 11. May 4 spins pa. May hilot pa to. May hilot pa to, Gar. Konting hilot pa. Konting hilot. Aha. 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 Sabi ko na may hilot pa eh. Sabi ko na Barbie eh. Sabi ko na Barbie eh. May hilot pa to, Gar. Tama pa, tumble, Gar. Nice, Gar. Hey. Ay! Nailot pa yung tumble. Kaganda ng tumble, Gar. Dapat ganun lagi yung mga tumble, no? Last spin. Pwede pa to. Meron pa yan. Meron pa yan. Kalasag, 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 kalasag. Hay, nako. Hay, nako! Ang ganda na tumble, Gar! Just me! Agay! Ang sarap mo, Pia! Diyos ko yung tumble, oh. Yung mga tumble, Gar. Yan ang mga tumble na inaabangan ng lahat. Diyos ko! Tumbulan mo pa. Huwag ka mahiya. Okay lang yan. Tayo-tayo lang nandito, Gar. Sige! Ibagsak mo lahat! Papel, purple, orange, green, lahat! Sige! Ibagsak mo pa! Isa pa! Isa pa! Nice one! Isa pa! Orange! Orange! Nice! 5K, Gar! 5K yung tumble natin, Gar! Oh my God! Hala ka! Hala, hindi na tumigil yung tumble! Let's go! Bang! Hoy! Ay, Diyos ko, grabe yung tumble, Gar! Ah! Nailot, Gar! Ano ba yan? Ano ba yan? Last spin, nailot, Gar! Come on! Yun yung mga tumble na binabayaran, Gar. Alam nyo yun?